Vous parlez d'une veille de Noël. Cette nuit-là, il poudrait à plein ciel. Il vous faisait un fret noir congelé tout grandi sur le trottoir. Ça traversait mon capot de laine comme si ça avait été de la gaine. Le monde, ça passait en bande de rue. Il en arrivait de toutes les petites rues, le nez dans le collet puis le dos rond, en tâchant de loger les perrons. Chacun à deux mains sur son casque pour pas qu'il parte dans la bourrasque. On se dépêchait tous pour la messe, vu que le gros bourdon de la paroisse grondait les premiers coups de minuit et que ça faisait trembler la nuit. Noël, Noël! La joie de la fête me montait du cœur à la tête. Tout d'un coup, contre un magasin, qu'est-ce que je jouais? Gelée comme un raisin, grosse comme le poing. Un petit bout de fille roulé dans un mantelet de guenille. Sa table, elle avait 7 ans. Elle dormait en claquant des dents, sous une enseigne illuminée. Joyeux Noël et bonne année. La morve au nez, elle chignait tandis que la neige qui poudroyait tombait sur elle, en dessous de l'enseigne, comme du sucre en poudre sur un beigne. Vitement, je l'ai pris comme un moment, comme un prêtre sert Saint-Sacrement. Puis je l'ai rentré dans une bénerie où c'était chaud comme une chaufferie. D'un tour, j'ai ôté sa capine, son vieux mantelet, ses petites bottines, ses bottes de coton qui étaient des trous, puis avec elle sur les genoux, j'étais m'asseoir devant la tortue. La petite avait de l'air d'une statue. Je voulais la tenir à la chaleur pour qu'elle revienne prendre des couleurs. Elle pleurait pas, grouillait pas. Elle dormait de même, entre mes bras. J'osais seulement pas bâiller, j'avais peur de la réveiller. Dormir, c'est si bon pour les vieux. C'est bien le seul moment qu'on est heureux. Quand on se réveille, il faut qu'on repense au cauchemar de vie qui recommence. Les gars de la bénélie parlaient pas. Ça les figeait, ils mangeaient pas. Il y avait beau avoir la coin de Dieu, ça durcit à force qu'on endure. Je crois que ça les faisait mal en dedans de regarder pâtir ce pauvre petit enfant. Rien que de la voir, la petite bougresse, ça nous verrait le cœur en tristesse. Ah, sa pauvre petite face de martyr qui était jaune comme un cierge en cire. Ses petites jambes croches en manches de faux. Ses bras maigres qui étaient rien que des os. Ses beaux cheveux blonds couleur de miel comme les archanges en au ciel étaient mêlés en étau. Là, elle sauve les yeux, des secours. Des yeux qui ont l'air effarouchés de ceux qui en ont bien arraché. Puis, elle se replante sans dire un mot le nez dans la manche de mon capot. Avant qu'elle s'endorme, j'ai dit la petite mangerait-tu une patate frite, une soupe au four, un peu de porc frais, une pointe de tarte? Ça te remettrait, je te regarde, t'as le ventre collé aux fesses. Bien sûr que t'étouffes pas dans ta graisse, hein? J'avais eu juste le temps de m'asseoir avec elle en face du comptoir, qui sans dire un mot, elle se darde à 2 mains, puis qu'elle se prend un gros chignon de pain. Elle dévorait d'un air peureux en me regardant avec des yeux de pauvre chien de ruelle qui vient de trouver un os à moelle. Ah, j'avais l'âme ravigoté, rien que d'entendre ses petites dents gâtées qui grichaient sur la croûte de pain. Je sais bien c'est quoi d'avoir faim. Je pensais, elle va tout galoffer, la soupe, la tarte et puis le café, mais non. Elle n'a rien voulu. Non, pas de soupe, pas de tarte, pas de bonbons. Les gars essayaient d'enjôler, de faire risette, de faire parler pour tâcher qu'elle souriait un brin. Elle souriait pas, elle disait rien. Sa petite tête blonde dans le creux de mon bras, c'est comme si elle n'entendait pas. J'ai dit, sais-tu que là les petites heures, ta mère va te chercher? Là qu'elle pleure. Je gagerais bien que t'as déserté, hein?
T'as peur de manger toute une tripotée tout à l'heure quand tu vas rentrer. Puis avec moi, je te défendrai. Elle me répond par un soubresaut avec une voix pleine de sanglots, en me regardant de ses yeux de misère. Maman adore au cimetière. Papa, lui, il boit comme un trou. À soir, il est rendu, je sais pas où. J'étais toute seule à la maison. La peur m'a pris comme de raison. En l'écoutant, moi et les gars, je vous dis qu'on avait le caquet bas. Je sais pas trop ce qui m'a possédé, mais je me suis mis à lui demander « Qui connais-tu, toi, le petit Jésus? Sais-tu que cette nuit il est revenu pour mettre un peu de joie sur la terre dans le cœur de ceux qui ont de la misère? Il m'en dit quelque chose. Ça sera pas long que moi, je vais y faire ta commission. Veux-tu une catin qui a des cheveux, qui pleure en se fermant les yeux? Un petit carrosse, un petit traîneau, des bottines neuves, des bons bas chauds, une grosse toupie qui joue des airs, un beau chien roux qui mange des naines claires. Justement, j'avais assez de scène pour y acheter ça pour ses étreintes. En réponse, la petite se met à me dire, sur le ton d'une personne qui délire et puis qui rêvasse tout en dormant, « Dites au Jésus que je veux ma maman, rien que ma maman. » Pauvre petite bougresse, c'était pas aisé de tenir ma promesse. Quoi faire, quoi dire, quoi y compter. D'un coup, elle se met à gigoter. Son cœur battait que je pouvais l'entendre. Puis, avant que j'aille le temps de comprendre, en roulant les yeux, elle fait « Ah! » Puis elle retombe, reine morte, dans mes bras. Le petit Jésus, en voyant sa peine, venait d'y donner ses étrennes, en l'amenant au ciel sur le moment, pour qu'elle revînt retrouver sa maman.